Geringging manis Narawata. Ini carita jejer pertama di mana yaitu gelar nama satu sinatria yaitu gelar nama Langlang Buana. Adapun nama Langlang Buana ini jauh dari negara Simbar Pelawangan. Tujuan Langlang Buana ini bakal datang ke negara Astina. Adapun Langlang Buana ini bakal datang ke negara Astina, bakal nguasakan kedudukan kerajaan di negara Astina Laya. Maka ini ada Langlang Buana bakal mengeluarkan suara. Iya. Kanca, kaula ini gelar nama satu sinatria anak muda yaitu kaula gelar nama Langlang Buana. Tujuan kaula bakal datang ke negara Astina Laya, bakal duduk jadi raja di negara Astina Laya, bakal nguasakeun tata kerajaan di negara Astina. Barang kaula sudah masuk di mana negara Astina Laya, kaula bakal perintahkan orang-orang di negara Astina Laya, bakal kasih tahu adanya orang di Amarta di negara Pendawa, bakal adanya raja baru kaula gelar nama Langlang Buana. Adapun satu raja di negara Astina yaitu Raja Duryudana, kaula bakal singkirkan kaca. Nih kaula yang bakal duduk jadi raja di negara Astina. Waspada uang Astina kunjukkan datang kaula Langlang Buana bakal duduk jadi raja. Waspada sepet ya. Ketunda lampal kacarita Langlang Buana yang merasa penasaran pengen jadi raja di negara Astina, langsung berangkat ke negara Astina. Ketunda lampal kacarita Langlang Buana kacarita di mana negara Astina Laya Raja Duryudana. Sing jadi panglipur paman, paman Rasidurna marak ngaju paman pendeta Komayan aja wer marak maju paman Rasidurna di negara Astina Laya paman sumangga ger. Boyong gandrung kapirang rung hingga di warung rilandi sediri kepada jangan supaya raja belakang rukun urip sayunan sing bisa dilelang. Barunya. Serang dana kabar jauh ku angin rukun hirup sauyunan sing uyuh sauyunan. Jawer Mang Pandita Sokaima Mang Resi Durna kauyukan datang di negara Astina layang ger. Katerima paman Resi Durna paman. Duduk di mana kursi gading tata kerajaan di negara Astina layak paman. Ah katerima ger. Kungsi diri kedala janti setiap unjukkan kaulah Baladewa. Katerima kakang Baladewa. Unjukkan datang sinuhun Baladewa. Katerima. Fungsi diri kita janji setiap niat hirup bebarengan hirup bumbu sauyunan. Kaulah perpat baca aradea kaujukan datang sinuhun. Katerima aradea perpat maja. Baik sing jadi panglipur karena kalabo anu bingung. Wong gandrung sapirang-arung sing jadi hari nabi. Kaujukan datang kakang Aradea. Katerima kakang Aradea. Paman, kaujukan datang kaulah Aradea paman. Katerima Aradea. Ya diri masih cerinci bekali ngaburang peti olah kajong jonana teuing salira gedah di api. Nyandak awit talian upami dipangnyarikeun upami dipangnyarikeun turiang dina babatu pelak pandang di basisir geningan pelak pandang di basisir. Basisi Mikapalai tacantang tu matak jadi kering pikir. Mikapalai tacantang tu matak jadi kering pikir. Ayang panggih ka anjeunna kunaon selira pun tos lami hate patepung. Di antasan siang wengi ayeuna kagungan deui. Dan raja di negara Astina. Raja di negara Astina yaitu Duryodhana. Panggil para pati-pati. Bikin perkumpulan di negara Astina. Adapun Raja Duryodhana yang sedang bingung wawih di negara Astina laya. Ini kacarita di negara Astina laya. Satu raja Duryodhana duduk di kursi gading bacal kencana ngaupit paseban lan pangurakan. Seba lan para pati-pati di mana keraton negara Astina laya. Adapun Raja Duryodhana bikin perkumpulan di mana negara Astina laya. Sedangkan ini Raja Duryodhana sedang bingung wawih memikirkan tata kerajaan di negara Astina laya. Pupumer paman pedita sokalima paman Durna paman. Ini kaulah panggil paman di mana kata negara Astina kaulah bikin perkumpulan. Ajau. Undang apa ngger? Mang disepak di mana keraton negara Astina laya. Bikin perkumpulan para pati-pati di negara Astina laya. Satu persatu bupati dipanggil di mana keraton negara Astina laya. Apa yang terjadi negara Astina layang, ger? Di negara Astina mah banyak para bupati, banyak para penjaga-penjaga di negara Astina Layang. Apa yang dipanggil adanya para bupati-bupati datang ke negara Astinalaya di keraton negara Astinalaya. Iya. Paman pendita Sokalima, paman Durna, paman Ajau, nger. Ini kaulah panggil para pati-pati juga tentunya paman pendita Durna, si Durna. Kaulah ini bikin perkumpulan di mana keraton negara Astinalaya, bukan sengaja ngajak bikin perkumpulan paman. Ini kaulah sedang bingung wawih memikirkan ini tata kerajaan di negara Astinalaya. Apa yang jadi dipikirin di keraton negara Astinalaya? Duduk jadi raja tinggal duduk, makan enak tinggal merintah makan enak, pengen pakai yang bagus tinggal penta. Raja mah selaku raja duduk di kursi tata kerajaan. Apa yang dipikirkan adanya di negara Astina? Bupati banyak, nggak usah dibingungin apa yang jadi suker dalam pemikiran. Iya. Ini kaulah sedang wawing bingung memikirkan adanya ini tata kerajaan paman. Yang sedang kaulah bingung memikirkan ini tata kerajaan di negara Astina, bukannya masalah pakaian, bukan masalah harta banda. Tapi ini kaulah sedang bingung, kaulah merasa tidak enak di badan kaulah, tidak enak di pikiran kaulah. Adapun ini diri kaulah sedang memikirkan adanya tata kerajaan. Ini kaulah punya penglihatan dari pejauhan, sedang bingung adanya ini bakal ada tetamu datang ke negara Astinalaya. Sedangkan ini Astinaan negara Astinalaya satu tetamu yang sedang ingin datang bakal menguasa ke tata kerajaan di negara Astina. Maka kaulah panggil para pati-pati di negara Astina. Satu ada Senatria bakal datang ke negara Astina. Tidak salah paman. Kaulah tidur merasa tidak enak tidur di dalam pemikiran, makan pun tidak enak dalam makan diri kaulah. Kalau sampai ini satu Sinatria yang bakal masuk di negara Astina, bakal menguasakan tata kerajaan di negara Astina Laya. Apa pada siap para bupati-bupati? Coba Kakang Baladewa. Antisipasi kewaspada adanya para bupati-bupati di negara Astinalaya. Jaga kiri maupun kanan adanya pintu penjagaan di negara Astinalaya sinuhun. Katerima Kakang Balade. Kakang Aredia Perpat Maja. Aduh kaulah Perpat Maja sinuhun. Siap para pati-pati jaga di mana tapal batas Astinalaya. Kalau sampai ada yang bakal masuk, bakal menguasakan tata kerajaan Astina. Syukur para pati-pati kalau memang para pati-pati semua pada siap. Sekarang adanya diri kaula perintahkan paman pendeta siap apa tidak panggil para bupati-bupati di mana tapal batas negara Astinalaya. Ger, jangankan siang, malam pun dijalankan tugas selaku bupati negara Astina. Bupati selaku bupati wajib menjalankan kerja yang ditugaskan ke dunungan. Waktu kerja jam berapapun akan adanya para bupati-bupati siap di penjagaan di negara Astina. Sebelum tetamu masuk di negara Astina, periksa lebih dulu apa tujuannya, apa maksudnya datang ke negara Astinalaya. Kalau memang tujuan baik diterima masuk, diterima. Tapi kalau tidak tujuannya baik, apa boleh buat? Mesti disingkirkan adanya tetamu yang tidak tujuannya tidak baik. Syukur bagi paman pendeta Durna. Kalau memang semua pada setuju siap panggil para bupati-bupati di mana tapal batas negara Astina. Harus diperketat ini perjagaan, jangan sampai masuk adanya para ini yaitu selaku sinatria. Siap, siap. Ini carita pendeta Kumbayana yang sudah ditugaskan adanya kerajaan Duryudana. Panggil para pati-pati di pada tapal batas negara Astina. Keluar dari mana keraton negara Astina lah ya. Siap nger, mang bakal panggil para pati-pati nger. Katunda lampahan kacarita para pati-pati di negara Astinalaya yang ditugaskan adanya kerajaan Duryudana jaga di mana tapal batas negara Astina, jangan sampai masuk adanya sinatria itu ngaku-ngaku gelar nama Langlang Buana. Ini kacarita para pati-pati Astina yang dipanggil ke Resi Durna. Pati, kumpul, kumpul, kumpul.